Hari ko duo hari lah ujan lo baliak. Lah galok baliak. Bilo lah ka masak ayam kamu ko, ka jadi bareh ko. Tiok ko talalu lamo dipikir ko. Agak. Tarinai lo hari ya. Lamak cintak dari tadi ya. Bagak. Assalamualaikum. Salam. Nah, dah pitih saliter minyak ka pai tu dulu lah. Uda, aku baa tibo se di siko mintak pitih sakali. Ndak batolong den bakarajo lah mintak pitih se. Ka pai ka ma mintak pitih lah? Ka pai ka kantua lurah. Ado acara di kantua lurah gitu mintak bali minyak. Uda ko mintak bali minyak ka den, mintak bali rokok ka den. Bakarajo indak doh. Pitih bali minyak di ma dapek den lai? Iyo, kima mo mintak pitih lah kau bini mo, Mak. Tu karajo lah. Iko tu namo karajo. Aden ko caliak ko, bakureh den manjamua ko patang pagi ko. Alah ujan hari takah iko ko ha. Yo, mangati. Mangati awak dah tiok karajo lai. Alah karajo kau surang lah jadi mah. Tu repot tu ndak karajo mo lai. Mangati awak dah tiok laki karajo, bini karajo lo. Oi, marapo anak dah nah, marasai lah anak tu mah. Marasai lo, guno laki tu untuak bakarajo, indak bini nan bakarajo doh. Laki nan paralu karajo. Iko ndak ado doh. Caliaklah, kalau dapua ndak barasok, indak tantu doh uda doh. Ah, cubo iduang uda ndak barasok bali rokok bintang ka den. Ah, kini ka pai lo ka kantua lurah, ah, minyak Honda nyo mintak jo ka den lai. Di ma nan ka dapek ka iko ko? Yo, kalau indak ka kau mau mintak bali minyak ka sia lai, ka urang lain. Lai dah tunggu lo masalah ko. Uda, uda, yo nah, takah itu nyo. Indak ka urang lain mintak doh. Ko tangan ko lai kuaik ko, kaki ko lai kuaik ko. Bakarajo bakuli ge banyo. Mungkin nak mintak pitih sia ka den taruih. Ka lamak uda se mah. Aden ko dah, ado ko di dunia ko urang pasa manjua laki mah, den jua uda ko mah. Den gadai sakali dak ka ditabuih doh. Tahu dah. Ah, kan jan banyak nai tong kau lai. Nah, untuang ambo, namo ambo jadi laki kau. Kau tak balaki kau sampai kini kau tu. Ah, cubo iko lah, iko lah bantuak kau ni mah. Oi, apo kecek uda tadi? Yo ndak balaki kau. Ndak balaki baa den? Ya. Ha? Kalau ndak ado ambo. Atu baa bantuak den? Bantuak den baa? Ambo bayangan bantuak kau, bantuak karuang tagak kau, bantuak kau, bantuak karuang tagak nah. Aleh, sia ka laki kau lai? Aku ndak ambo laki kau. Kini longok uda mangecek den bantuak karuang. Kini longok uda mangecek bantuak karuang. Ah, tapi mintak pitih ka den juo, karajo tak namuah. Iyo, mintak pitih untuak ka kantua lurah nyo mah. Etong, etong banyak lo, banyak lo. Banyak kini lo etong kau. Mintak pitih saliter minyak yo. Bantuak uda lo nan ka gagah. Bantuak uda lo nan ka gagah, yang tak iko ko. Itam kaliang kundek ko doh. Bakarajo indak. Saharusnyo aden nan mangecekan bantuak uda lo indak ka namuah ka den ko. Ai, lah banyak bana etong kau mah. Uda kalau mintak pitih jo, aden ndak bapitih lai doh. Ndak ado den bapitih lai, tahu uda. Ai, upah manyamuah den narimo lai ko doh. Ah, kini barangkek se lo dari siko lah. Apo kumpuan baju di rumah tu? Ah, ado tu uda di rumah tu ah. Ah, kumpuan se. Baok baju tu. Kameh lai, masuak dalam gunti tu lai ah. Lamak utak den mancaliak uda. Patang pagi takah iko karajo tak ado. Barangkek lo dari siko lai ah. Lamak utak den mancaliak mah, kok dak den jua se lo uda kini-kini ah. Kalau lah sampai pikia kau musti ambo dari siko, ah, barangkek ambo lah. Ambo ndak lo candu di siko ko lai. Dek kini ambo pulang, ambo ndak ka pulang-pulang lai doh. Atau urang ka pikia itu se lah. Pokoknyo jan ka japuik-japuik ambo lah. Minta tu lah kau tu. Indak ka den japuik doh. Kapan perlu kiriman surek anyuik sakali. Lah, lah jaleh kau tu, ndak buliah ka japuik lah. Jan kau japuik-japuik. Indak, barangkek lah. Pan, ini Mak Malintang kenapa nih, Pan? Kenapa dia ini? Itulah, termenung-menung aja dia. Nah, termenung-menung aja dia. Apa yang dimenungkan lagi Mak Malintang? Ah, sudah seperti ini, apalagi yang kurang? Lah tampan. Gagah sama Malintang. Lah tampan, lah tampan. Bantuak ambo kini. Bak paneh manganduang ujan, ako nyo ngah. Bak panas mengandung hujan. Ha. Betul. Ha. Bak paneh manganduang ujan. Baa carito, eh? Ha, kuah. Ha. Tadi, ambo pakapai ka kantua lurah. Ado acara di kantua lurah, di pasan di lurah. Kebetulan, minyak Honda ndak ado doh. Di minyak Honda ndak ado doh, ambo mintak ka bini ambo. Ha. Jadi rupo e, mindak Honda ko, bulah minyak Honda ko pangka balai. Ribuik sajo jadi-jadi e. Ha, parang. Ha, iko ko. Jadi diulah parang tu mako tabik panah manuang dari di pondok rundo takah iko kini ko. Oi, Malintang. Oi, Malintang. Ha. Ah. Tentulah iya. Berang bini Malintang. Ah, sidang Ipan ko sia, kalau mambaok Honda, nyo bisa nyo bali minyak sorang. Iko lah jadi laki urang, mambaok motor, mambaok Honda, mintai minyak ka bini lai, indak bakureh. Inyo kan lai bakureh, Mak. Manga di awak nan tiok bakureh lai. Astagfirullah. Inyo bakureh, jadi Malintang baa? Unju-unju sajo lah nyo. Ya. Ah, yo unju-unju sajo lah. Oi, Malintang. Bagaimanapun juga, Malintang, salagi tulang lapan karek ko ado, Malintang, tolonglah agiah sasuatu tu pada porsinya. Awak ko laki-laki, Malintang, indak padusi doh. Kecek sia ambo padusi? Iyo, awak Malintang laki-laki. Iyo. Iya, jadi kalau untuk bakureh tu, jadi asanan urang rumah. Lai mau cari, cubo cari-cari karajo, keniak-kenin. Lah dapek tu keniak-kenin mau cari karajo, ndak dapek karajo tu doh. Jadi iko dak mandadak Pak Lurah nelpon tadi, ayo maminta pitih ka inyo. Aden heran lah. Samanjak Malintang kanai pecat karajo di perusahaan asing dulu, ah. Ya. Sudah tu tu, Malintang yo batu-batu tajun payuang se. Indak amuah bangkik lai doh. Padahal dulu, katiko Malintang jaya, aden lah den ingekan yo Malintang, bahwasonyo jan pacurah bana ka bini, kana juo rumah rang gaek. Ah, itu. Malahan Malintang mangecekan ka den, untuak aden ka rumah rang gaek, di rumah bini den aden nyo layani sadoe, ka rumah rang gaek ka maabih se nyo. Nah, kini ko Malintang dengan kondisi bantuak iko ko, indak ado Malintang lai dah, lah kanai usie dari rumah. Ya. Bapikia utak tu. Ai, kini tu ka mangecek tando awak bakawan panah. Nah, ambo kini lah tamano di siko di Pondok Rundo ko. Antah kima ambo ka pai lah nyusi dek bini ambo. Ado dapek ambo pulang lai doh. Ah, jadi kini kok pulang ambo ka rumah rang gaek, raso ka berang lo dek ambo tu dek ambo. Dek kamanakan tu dek ambo ndak raso ndak ka nyo tarimo ambo lai kok pulang ka rumah rang gaek. Sabab awak sangkek jaya bakecek tampan tadi, ambo ndak pernah mancaliak rumah rang gaek doh. Ha. Den heran samo Malintang. Dari dulu lah den kecekan. Lah den kecekan muncuang den kua lah paik mangecek ka Malintang. Ah, bahwasonyo awak jadi urang sumando, awak jadi niniak mamak, duo fungsi laki-laki di Minangkabau ko, ya, itu nan paralu, nah, dikana. Iko indak, jadi urang sumando, nak lupo baso awak jadi niniak mamak, lupo rumah rang gaek, ndak tacaliak rumah rang gaek. Samanjak babini, indak tainjak janjang rumah rang gaek dah. Kini katiko lah habih, katiko lah kosuang, katiko ndak ado lai, ka diusie di rumah rang gaek. Kalau rumah rang gaek tu, Pan, ndak lupo doh, Pan. Balupoan. Ah, iko ah. Ah, iko ado di panyakik ah. Balupoan ko ah. Jadi, kalau iko keadaan Malintang, ya. Iyo, tanang lah utak Malintang lu. Iyo, jalan satu-satunyo kana pulang kudo ko ka Payakumbuh. Tantu iyo baliklah ka rumah rang gaek. Iyo. Mudah-mudahan adik Malintang, ya, dunsanak Malintang nan maunian rumah gadang, bisa manarimo Malintang, bisa mamaafkan Malintang, sampai utak tu tanang. Ah, di Pondok Rundo sajo tanang lu tu. Ini kan lamak ada tampan saya, sama lambai saya, bibit taba tu. Pulang ka rumah rang gaek, mangadu ka adiak je kan. Itu di ma ambo tanangan? Iyo, bayo iyo lah, untuak mauntang, kinyo kadang-kadang rumah rang gaek ko Malintang yo. Inyo kasiat ko lain lo beda ko mah. Sakik galau awak kana tibo di rumah rang gaek, aura itu bisa tanang utak awak deh. Cubolah dek Malintang. Ayo, ko bitung panah. Ambo ko dek nasihat tampan se ko nyo. Sabab ambo kalau sajak dulu, nan partamo nah kesalahan ambo ndak pernah mancaliak rumah rang gaek doh. Lah kini bermasalah ambo ka pulang ka rumah rang gaek. Jadinyo kan ndak saluruah adik kamanakan rang gaek nan sayang ka bini wak ko doh panah. Kadang-kadang ado nan jajuak ka ngah. Nan jajuak ko katiko saat kini nyo masuak ko. Ha, itu nan kecek ka Uda tu. Ha, Uda tangka, Uda ka sinan juo. Nasib Malintang, nasib Malintang. Kini ko Malintang tarimo se lah nan tibo. Baa kaba hasil dari karajo Malintang salamo ko. Yo. Lah kanai usie dari rumah. Kok ka pulang ka rumah rang gaek, mudah-mudahan lai ditarimo di adik. Ah, mudah-mudahan samo badoa. Kalau indak ditarimo kan, lalok se di surau lai. Iyolah, iyo. Aduh. Lah ujan. Eh, siko ka, Yan? Cari kau ka rumah. Ado siko kau. Uda den, mah. Iyo, Uda, Uda. Apo kaba, Da? Ambo tadi ka rumah. Ah, lah mancaliak kau di rumah, ndak ado kau di rumah doh, rupo di siko kau. Ah, baladang rupo, di ladang kau ruponyo. Aku lah itu maturuik tu langsuang ka ladang ko. Mimpi a Uda ka rumah. Manga Uda? Ko lamo e, Da. Kok kini lo Uda ka rumah, manga Uda? Apo nan tajadi? A mukasuik Uda? Uda basisalak jo kak tuo kau tu. Ah, jadi lah macam-macam, macam-macam muncuang kaniak kini sagalo macam, indak bakureh, indak sagalo macam. Ah, lah sasak lo angok Uda mamikian e. Dek Uda, dek talampau sasak angok Uda, Uda tu lah sumbarang tu muncuang tu kalua. Oh. Ah, makonyo nyusinyo. Jadi Uda caritonyo kini pai ka rumah rang gaek dek bacakak jo kak tuo. Yo. Jo bini Uda. Yo. Ah, tu datang ka rumah rang gaek. Tu mukasuik Uda tu manga? Yo tu Uda pas bakecek-kecek urang tu kudo pulang ka kandang. Ah, kandang Uda tu di rumah rang gaek. Ah, tu ka yo ka rumah rang gaek Uda lai. Oh, Da. Kok kudo pulang ka kandang, Da? Kandang kudo tu kan lah Uda buek lo patang samo bini Uda tu mah. Tu kandang di rumah rang gaek tu kandang den mah, ndak kandang Uda lai tu doh. Kok kini lo Uda manyabuik tu, kini pandai Uda manyabuik. Kini ko, salamo ko Uda kama? Ai, lai bacigok dunsanak. Lai bacigok kamanakan, Da, lai bacigok. Yo, itu kesalahan Uda. Urang gaek mati cuman mancaliak mati, sudah tu Uda apuih lai. Ndak ado Uda baliak-baliak ka rumah rang gaek lai doh. Kini Uda bacakak jo bini Uda, pulang lo ka rumah rang gaek lai. Oh, ndak bisa doh, Da. Oi, Yeni, tolong pikia dek kau stek. Iko sabalun lai kau, ambo lah dulu lai siko ko mah. Aneh kau tu. Iko ado lo hak ambo siko ko mah, rang gaek ko mah. Jan lalu-lalu nan, jan lapeh lalu muncuang kau ka ambo lai. Ah, kecek Uda tadi. Aden ado hak, Uda ado hak di rumah rang gaek tu. Batua, Da, batua. Tapi sajak Uda babini, ah, paku gak ciek se ndak ado lakek ka rumah rang gaek tu doh, Da. Kok atok nan bocor ko aden jo laki den mah. Kok a nan rusak, papan nan runtuah, kayu, apolah sadolah aden jo laki den. Kini Uda manyabuik ado hak Uda. Hah? Di ma utak Uda, Uda pakai tu? Kok kayo dulu Uda ndak ado nan takana di rumah rang gaek ko doh. Jankan mamapan rumah rang gaek lai. Manyapo den se indak, kamanakan indak, pitih gak 1.000 se indak tapalantiang ka kamanakan Uda doh. Minta maaf Uda ka kau tadi mah. Oh. Tapi muncuang kau kaniak kini lo itu. Indak samurah itu minta maaf doh, Da. Aden sakik ati den mah. Ndak ado manjalang ka rumah rang gaek salamo ko doh, mati karancak se jo bini tu. Kini bacakak jo bini tu. Hah? Pai ka tampek rumah rang gaek. Dari rumah rang gaek tu aden di situ kini mah, Uda. Kini baitu sajo dek kau, kalau ambo lah minta maaf ka kau tadi. Kini kau kalau ndak bisa manarimo doh, ndak bisa ambo mananang-nanang utak siko gak 2 hari atau 3 hari ko doh. Yo tu tapaso ambo lalok di surau lai. Ah, dia lah ambo pai se lai. Dia di surau se ambo lai turun katuju dek kau. Sudah bini berang ka adiak berang lo. Dia lah ambo pai lai. Da, danga kecek den, Uda. Dah, ambo pai ka surau lai. Oh, Da. Deh, den paniang den di Uda, den ko aden alun salasai mangeceknyo lah pai lo tu mah. Deh, Da. Aden jo nan malu ko mah. Deh. Latiah. Dari pagi ndak ka ladang, iko baru siap. Uda ka mangecek si Tio nyo tu, dunsanak den lah tibo lo ka siko dek Uda tu ah. Paniang utak den ko, Da. Den ka mancangkua ndak jadi doh. Ah, Uda den tu lah tibo lo. Sia tu? Oh, mah Uda den, mah Uda den sorang mah. Tu Malintang tu Uda den mah. Manganyo kamari? Kan itulah dek Uda, nyo bacakak jo bini dek Uda. Nyo manga ka pulang keceknyo ka rumah rang gaek. Tantu yo nyo pulang kamari, nyo rumah rang gaeknyo, nyo bacakak jo bininyo mah. Batua, Da, batua. Tapi salamo ko mah. Kini kamar yang di belakang, ah, rapian se tu agi salapik pandan kan ado. Ah, bia nyo lalok sinan. Tu doh, Da. Ini tanyolah ka kak tuo tu dulu, ndak lamak parasaan den ko doh, Da. Oh, aden ndak takau tagak lai ko doh, Da. Kau danga dulu, kau danga den mangecek. Ko laki kau, kau danga dulu. Tu iyo mah laki den. Ko iyo patuiknyo kak tuo kau tu, malok-elok mangecek dek nyo, jan mode nan taralah. Muncuang kau nan cepeh tu jago ah. Inyo lun tahu ndak ka baelok lai. Bantuak-bantuak, eh, Uda bapihak ka Uda den tu, tu mah, Da. Indak bapihak doh, Pik. Itu dunsanak kau juo. Elok-elok jago muncuang kau tu. Eh, Uda, muncuang den lapeh-lapeh nah ka bini nan bini Uda ko, ko ah. Ah, itu dunsanak den. Kapan paralu awak bacakak? Bapisah lo awak. Bantuak ai mah itu nan Lari lo den ka rumah urang gaek. Abih se anak tu dek kau surang. Awak lo bacakak. Eh, Da. Oi. Oi, lecet. rumah. Aden ka pai ka rumah Kak Tuo. Manga kau ka rumah den? Aden lah rencana ka pai ka rumah kau, ah. Ka manjapuik Uda kau tu ka rumah, ah. Oh, ka manjapuik Uda, Kak Tuo. Yo. Deh, alhamdulillah bana mah Kak Tuo. Nyo manga patang tu Kak Tuo, kok sampai lo Uda den tu ka rumah den tu lah samak lo utak den, lah paniang lo den Kak Tuo. Uda kau tu ah, indak bakarajo, pamaleh iyo, den suruah bakureh, nyo duduak-duduak se di rumahnyo. Aden nan bakureh, ah, litak ah, rasonyo badan den ko ah. Ah, inyo ndak tantu doh, ah, cicah pulang, mintak pitih bali bensin, mintak bali rokok. Ah, ndak bakatongan model tu sahari-hariannyo kau doh. Atau lah lameh den nyo, ah, raso-raso ka den simbek se nyo ndak pai. Ah, tapi nyo ndak pai-pai, ah, kapatang nyo tabik lah puncak den lai. Ah, nyo mintak bali minyak. Mintak bali minyak, nyo mamerang lo ka den tu, den usie lai. Akhirnyo lah ado lo raso kabanaran di den lah. Ah, bialah den mandoa liak kini ko ah. Deh, alhamdulillah bana mah Kak Tuo. Kok Kak Tuo japuik Uda den tu. Iyo baitu urang Kak Tuo. Ah, katiko susah se laki bausie-usie se, saketek 10.000 laki mintak pitih tu bausie tagak se. Nyo dikana jo sanang ai dulu Kak Tuo. Uda den tu kan ndak susah se kini doh. Dulu sanang ai mah. Sainggo dek sanangnyo mah ndak tacaliak dunsanak ko doh Kak Tuo. 1.000 perak se ka kamanakan ndak tagiah tu doh. Ah, kini Kak Tuo lamak se mausie-usie, ndak elok lo model itu doh Kak Tuo. Kok iyo Kak Tuo japuik lah Uda den tu, ibo lo den Uda den tu mah. Jadi lah ini, ah, kan kini lah tasobok kato tu, ah. Ah, den minta maaf lah kini, kuah nan kajadian nan lalu tu, ah, den minta maaf kini. Ah, jadi den ingin babaliak ka Uda kau, ah, mandoa sacaro elok-elok baliak. Untuak mandoa tu kan butuah ayam ah ini. Ah, mintak lah ayam kau tu sikua ni. Ayam kau lai banyak mah, agak sikua nak ka dapek den mintak doh. Ayam lo ka mamintak ka den Kak Tuo, hah? Kak Tuo nan bacakak jo Uda den, ka ayam aden lo nan ka mamintak. Mandoa, mandoa se lah Kak Tuo surang. Nah, lo ayam den nan mintak bagai. Alah, situ aden ka pai lai ko mah. Inyo nan mandoa, inyo nan mandoa. Hah? Ayam awak lah nan mintak.